Tarapung arat parivartan dun thek thelang. West Karbi Anglong Hamren pen kilometer kreki thom ke helo check phubang arong along volo ketel amai kangni. EM Lunsing Teron hin pen Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana Asang Kiron Pon. Preni pai trainer cap anir Durbaguri Mini Stadium along MSC Football Tournament Angdung Giti Patupon. Karbi Longri Abirta kelang arat doan phan kardom pajir iglo kardom non Karbi Longri Abirta ke than ponjir bang nili sami kabin teron pi non birtang ton ben arjupon iksena nili phabar kipa phinai ke tarapung henlo towar khe novik ajok laso ahabar arad tum penang kisung chitong nanglo tarapung arad tum hithi kulat pen hormu hortar kachu wanji aphan lusai pensi chewan nanglo barla pora hud masab bak arbi kijanglo te kachelat amatsi un e laso kisung along joysing lek therong along idon heme pi kisung thektik lo asar nung badak et ajok arbi kijang lo te hemar lo langbi chiplang de titi lasi prabjin pen KAAC atum nang jinsura nang rap tha pusi kachuning ripon tarapung pen dorsing tokbi Karbi Longri Abirta nangli non kenapen sige bang lo ne tarapung pen sige bang toda badak prak pen na bang toba kang rit kang kher kipai there ke chingkoi pon ma na chingkoi lok sige bang kardi ka pete tangke ni nang tum ke bang la ke adap pen non ali yang sama lo di nani yang saman lo tangke nang tum la bangso towar kedam ke bang aphan nang tum aphan sarkar pen kedam tang la MEC ahut MLA ahut la bangso election ahut nang tum aphan kecak tekang apa nang tum aphan non athi ko pisi areng it tum pen CMEM tum pen la pen MP tum pen nang tum aphan ko pisi nang tum aphan ki pu tekang tholo non ki claim tekang lo Iklim tikang ke nang pipo ko gitu bon tetapi non puta non tuar nienta la satu war kimi pan non puta mo thabang la kalang di tangte nang li tumahin pen tarapung radoan pen nang li kebang akisung sung piglo la pen duk piglo nang li kebang basi nang li ko pini Karbi Anglong ke charipon CM atumophan nang li ko pini kachining ri doma kachining ri gente la kitu kisung hem ave rita ve nang kwani ta ni like ke pa hemi ke pa jangri mat sini di pan ke hem ni lira pa bang do lang non ta hem ave ni di arve ki lok arve sa silun lok si ni lihan an situ do to la sere tum ajulong lo la salang li akisung alang li la ke hemi pi lo alang li chora ve lo la seno na kisung alang li hem tame ave arve ki lok polo la si alang li hen pen ke chunuri la hen lo la bangso tarapung tuwara phan la pen alang li nekhang aphan tame akisung akahani chini lo la salang li West Karbi Anglong Hamren pen kilometer kreki thom ke helo check phubang arong along volo ketel amai kangni la somai along Karbi richo tum la pen penang an ki thek din pin pohar arnam pharo tum chitong dun la pen longri tin hawar stame botor bukan ke messenger phansi volo ketel amai padopon Hamren pen sarlong kirong phar Karbi Longri Abirta Mate abe tuman berkalian dua lapan kali mutmini rasa bila enam baru tempat kau cuba lampu nak. Umaharapati pini sarhabia mai pini lapangan pin putum pen kacitong nang ko alam tiga lason helo
ke dam tang non uwi ini pula ka pincong kali aku penaron rong hang rong bong rong arak pen pin pomaratum isi bulu keter po amai aku pen tado la sila bangsu abulu keter amai bangke kapidu ponang kok alam the bang ala son hello la ke nili tum umahara patia long rile alang litum ke bang chol la pukali long rikre ni ta alang litum pin po tum ka long rikre ni damji la su ke dam nang kok alam the bang la son hello alang litum botor sarpu arnang kachupi miya phat mate long rikre ni mate la long rikre ni long ria long ta sokte sangte inghun ke dok arbi ke dok sokte ke mini sangte ke mini botor bukan ke mini phangsa alang litum bulu besar la su kapang ria phangsi pinyar ni bang kanil tum umahara patia long rilong ta alang litum arnang kharo tum pin po tum nilitum along rilong nang lilo la su nilitum da pini la da ka chitong nang ko alam se la son hello nono bangke nilitum dak rong asar pandang lok mutiar basapo hemai sorkari bombra pinang anak ke thia bangke dak umhara patia long ri arang lang litum arnam haru ke bang honi litum ka chitong dun bangke alang litum phan ining karong mate ining ka chithela hello karbi ajutang along lelang dam pusame ilitum 6 sidul along lelang dam pusame ilitum sar habia song pensi bangso 6 sidul jutang jubat aron barim atang barim chorpi chupio bangke dang lok motor bukan kimini phanta alang litum rong arak ke hon rong arak ke hon atum pinpu atum salang litum klaim pon bom la sini tu umhalong di panda pini la bangso bupi sangtum la so bang him pe tangka maha la so kilang kapacilang dun pang sini tu asawet pu samya alang itu arnam parori deng ilitum ludun long lo athema la so ki ludun bangke ilitum ining arong nei athela ke ilitum along ri umhara patya long ria bangta sokte sangte botor bukan ki mini pang si pini ilitum ning arong ning aji pen rong asar pendang lok makar biamana ping ke do bang puan ilitum dak so ceng alang li kangbura bi habi alang li khong along ni tum ka chitong nang alam tiga lai lo kedo habi si ahmc nuwe ke bulu keter pin pomara tum ke bang lo anam paru tu si colong le sita an armung risui yang asapi mar kedo ka be asan masar the atum anta colong le tani hmc chitong penang po pusine ka mathalu o than vete ta churaram na pulo ni na amasi aku pilih macam jom kerenia sapi maratum tani hemsi curapen nang pusini yir po pensi non gini cupa mai pet lo Preni pai trainer ke badda por pai cap apor malom pen dokmuka lems along pen pangcheng ponsi Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana scheme asang EM lomsing teron arideng pen kiron pon la det pen denkau lems along an pelisi hadak sitame ron pon la pen pini la so Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana scheme pen inut aphai along lin poron pon la pen pini la so sang kiron along kachitong don Mahamaya constituency EM lomsing teron la pen dokmuka municipal board chairman Brand Singh teron Mahamaya Mondol committee maipu purno inti la pen penang an BJP along claim bang pu bang phi tum chitong dun dokmuka pen waisong terang Karbi Longri Abirta Preni pai trainer cap anir Durbaguri Mini Stadium along MSC football tournament angdung giti patupon Balipotar Sport Association atum gol phot thaponsi Bomulangso Sport Association atum golisi jitu unchotlo Balipotar Sport Association atum kehai anong tangka suri thongkep lapen winner up chipalong ponlo laso angdung giti along alohiman pen MSC Richard Tokbi lapen kaprek man ke do atum chitongdun Hanboka pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta ini ke naik untuk segala lagi ke lagi Balipotar Sport Association namanya. Gol kan lah sir. Lagi 5-1. Di. Anpar ke non jitu lah bangso ke patuahin. Karbi Anglong owe kimi tu lokasi pen ampar dah jitu ke patuahin kan kacing tur pen. Ke paprang pon si kimi malah bangso putar nali thani mah. Lokasi pen ampar dah ke patuahin tak owe kimi tum karbi akai tum tame paprang nun thagi panang lihat siap komen pi mah. Lo kapohi ating si football kami non bangke kapohi tu nating jong si mesan lo pande coaching school masih non ke dotang lo football ta non ke bahira jong si long lo potang te mesan player klang lo pande itung kapohi pen sapuri gilong itung te konong lo
lapen penangan India long kami gold medalist ke long nung ke nong ke sakuri direct DSP ESP EPC sakuri itu penceng lok si dur kono kasi itu mah fan football na tekonong lo jual be ke la ke Assam football mate India long national team long kami captain lo ani sige Karbi abang pulo alang ni son si tumta Charlie kon theklong na ko na pen pinit hero vek nangi ke la son sport culture fan ki tum CM tuliram long hang la pen Dr. Himanto Biswa Sharma non chief minister finance minister dubong si 10 crores a project ng PC ni tum patang pon pamilo dak dai for long ke dak nang tum theklong non gallery sport la pen dak auditorium la pen indoor sport indoor stadium lahas kami itum kim pami claim pon pami pen si itum pon theklong lo anso se players dak lang ko si itum ni thelo non ke bang jirang jitu duar baguri ansot kali Karbi Anglong angkang tum jitu la football pen ampar dak pathuai hin nang li kangthur ponji phan nang li kachirap ni phan nang li kimang pon tu masa nili mithang mata sport anak ki pachu bang football player nita school days pen si player ako badminton da pachu tournament football cricket da pachu apo si ni ke sport na bang ni ning dobo si ansu se non ke bang ji tu na fan kang chu kon te fan ke ni kame chirap dun nala sport hin pen nang li ning dok nai ko so ke pathu bang lo nang li ning rang samne lo pen nang li ning dok nai nang li favorite bang ta football lo nang li ko so ang deng bang sinang li ki pathu ning hang nai lo striker di and then non pinai bang then non ke julsi nang li ado birta kelang arat tum nang li ki puji ba ke than ji phanang li ka jisik ma rat अपन के थान है Pini birta pansa kang ton pon iglo dome thakme kardom